Y den otro informe, sindicato Topa a reuni ayera nochi cu directiva di Ambiente Feliz riba varios punto di desgusto di nan miembronan cu ta labora na e cas di cuido pa personanan special. Ta asina cu desde 25 di maart 2014 sindicato a manda un peticion pa un reunion cu e minister concerni riba diferente punto pero no a haña reaccion desea. Mientrastanto Topa a reuni cu e directiva di e fundacion pa dialoga riba e siguiente pasonan cu lo mester tuma pa alivia e situacion. Tin varios punto di desgusto cu e trahadornan di Ambiente Feliz ta confronta na pia di trabou, entre otro e posicion huridico cu ainda ta pendiente. E directiva a mustra sindicato Topa cu esaki no ta den nan man mas. Nan a duna di conoce cu e problema ta eigenlijk sinta mas riba e parti di e Departamento di Recurso Humano di Gobierno, caminda cu un ke otro punto ainda mester worde analisa y acorda door di Departamento di Recurso Humano y ora e pa nan por manda e feedback pa duna e esnan concerni di locual nan tin derecho di haya. Part-timers-nan en berdad ta tambe cu cosnan cu ta mester por ehempel di nan opleiding pasobra nan ta part-timers y pa e parti ey di locual sindicato topa bisa si ta cu no por ta asina cu bo ta part-timers pa eternidad. No ta existi esey. Ya. Anto ora e directiva mester tuma un decision, pero directiva ta bisa no ta pa nan pa tuma e decision, pasobra pa tuma un decision bo mester por tin placa pa e paga e hendenan. Anto den e caso aki e problema cardinal ta concentra riba e minister cu ta encarga cu Ambiente Feliz den caso aki minister Paul Croes. Pakico? Pasobra cu n'e momento aki locual e subsidio cu Ambiente Feliz ta hañando e no ta suficiente, e no ta yega. E plaka ku nan ta hañando ta ku e mesun plaka nan tin ku paga e personal i tambe si ta papiando di tuma e dos personanan adishonal aki bo tin ku paga nan tambe. I e situashon ta di tal forma manera ku nos sa den gobièrnu e parti finansiero i riba dje di lokual e tiki ku nan ta haña nan mester bai ta bezuinig kuné i bai zuiver om ku e plaka aki ke men Ta un cuestion cu gobierno tin cu tuma un decision pa ta exacto e minister encarga, den e caso aki minister Paul Croes. Topa desde 25 di maart a manda un carta pa e minister concerni pero no a tende ningun reaccion. Mientras tanto e trahadornan tin cu sigui elabora cu nan preocupacion cu ta entre otro seguridad. Un di e puntonan si, manera con señor a menciona, cu ta di preocupacion n'e momento aki ta e parti di veiligheid, e parti di siguridad na pia di trabou. E ta no solamente pa e parti den dia, pero specialmente e parti di anochi, mirando e hecho cu bo tin cu nos ta papiando kinan di sernan femenino cu ta trahando warda di anochi pa mainta. Anto e trahadornan a duna di conoce hopi biaha, mirando e hecho cu nan tin cu atende cu hendenan special, nan ta sinti anochi cu nan tin cu keda drumi einan nan tambe con hendenan desconoci nan ta trata di habri bentana pa drenta paden via di bentana. Awor e ta logicamente ta tur soorte di cos ta pasa den bo cabes e ora ei pa locual ta e parti di seguridad y spanto cu ta drenta den bo curpa. Topa ta reitera cu e problema sigur no ta e directiva. E directiva, semper y cuando nan ta willing pa coopera cu nos, pero e problema no ta sinta entre sindicato topa cu directiva. E problema ta sinta den liñanan grandi, e minister cu ta responsabel cu Ambiente Feliz riba diferente factor. E factor di mas grandi ta e parti financiero. Manera bo sa, e parti locual Ambiente Feliz ta draai rond di un subsidio. I di lokual nos ta e preokupashon ku nos a sinti di parti di e direktiva ta e parti di finansiero, e e plaka ku no ta yega ta hasi ora ku hopi kaminda di nan nan tin ku mara faha anto e ora ei nan no por saka nan dia hopi biaha pa lokual ta kosnan ku mester wòrdu hasi. Dus e ora ei mi ta kere ta na turno di parti di e minister konserní, den e kaso aki minister Paul Croes, pa yama un reunion den e kaso aki ku mi ta kere ku mas ku lógiko anto e ora ei bin dilanti anto Tende e preocupacion anto pa tuma un decision kico ta e siguiente pasonan cu mester wordo tuma. Manera bo sa anteriormente tabata tin un problema tambe riba e aspecto pa locual ta e pension di e trahadornan. Nos a cate an cu e minister anterior, den e caso aki minister Hooyboer-Winklaar, nada no a wordo haci, pero ayer atrobe nos a bolbe trece e preocupacion con a para cu locual ta e asunto di pension di e trahadornan, pero mi tin cu bisa nan a yega na un solucion. Topa ta desea di sinta un biaha mas ku e direktiva pa asina splika e puntonan mas detayá i duna espasio na nan pa komprondé e disgustonan presentá. Segun e sindikato Topa e problema di mas grandi ta e komunikashon den. Y entre e diferente departamento gubernamental. En berdad, mester hala faha mara pa asina reduci gasto di gobierno, pero mester determina e prioridad corecto.